Lena au ile au vai maunga a o le langi tuaiva. Ma o te whapoi poi li lia foi. Wa o lele ua. Malu le tau whanu. Le ue e mpapa au le paia. O sa moe le ni aso. Paia whal malo, paia whal tala lei. Paia whal atunu. Ia o te talitonu le ua tinto noile. Mota i whal toi nei. Ia te au le awa whaaloalo. Ai tātou te li amatelia. Ia. Pata alofa toai le sunga le tamasea. Lau sunga salele. Ili nei tae au pa ia leo whaingaluenga le atua o tātou whaatasi le whamoe moe o safu nei tau e le ni aso. Io mea masani ai tātou te le i a mata i e tau ana mua a mea i mta sa. Ia o le latu atu leo noe le sunga le tamasea. Ia nā te taita ia i tātou si. Tau ninga lotu o na tātou tala mea whaasolo i lea malengang whaaloalo. Tu astu tau sau tau mo tu pala i le fonga o le so. Iau tau pa ia o sa ma whai ngā. Pa ia ho i o sa mo o poto i le leitai au i whale toi nei. Ona o le wha moe moe o leo toi pō se lilo. Le au o whale tau nuu i le alofa o le tua. O le atatou atu i le atua i le tāpua inga. Tātou tāpua i atu i le atua. A mu ia le tangata o na maratua le o mativa. E whaasau ina o ia e le ali i le aso vale. E tausia e ia e le ali i ma whaola ina. E manu ia foi o ia i le nuu. Tātou te tālo. A nganga pa ia e, ua mātou wafe atu i lau o fionga i le neitai a fau. E te fio mai, e te whaapa ia ina le nei wha moe moe. O le wha moe moe ua lewa o na whauao whaupoe le nuu nei. E o leo tau nuu ma le fia, talulo o lofa. Ma futa mai le li e ono Yesu. Amene. O le atatou pese le tua ilo na vi inga i ono va fitai le tua i no alofa fua. Lona alofa o tu mau e le li liu e whaavavau.
lalo. O te whaitau ina nisi o upu mai le tuspa ia. O wale whamoe moe o le so. E mau mai le tusi a Paulo le kale sia I Koranito e lon mata upu se fultolu. O te fia whaitau ina nisi o whai upu. O fionga pa ia le tua a o le nei o tu mau le wha tua ma le whamoe moe ma le alofa. O mea e tolu o le sili o nā mea o le alofa lea. O te toe whata alofa atu. Ma o toe whatu lo watu li pa ia mawalunga o kong sā. Ia, tana mai au ama whaafia mai pa ia mawalunga o le tātou nuu. Ia whapea fo I Samoa o Poto. O e malanga mai Samoa, ma e malanga mai Australia, po whea lava le tū. O lea wa opo Poto I whale toi nei. Ae, o upuia sa au whai tau atua. O upu masani lava, e leo ni upu fau. Se in lofo I lalo to ina leo na wha awa watu leo le tatou lotu. E leo ni upu fau. O upu wa masani ai leo whatu tua. A upu e ai ona ia ona ta ua tele. Ai mai se lava o nei wha moe talo whai a sa fune. O tau ia sa fune. Lea tau te alala I New Zealand. Mai se fo I o nisi sa fune o lo lala I Australia po whea ale nu o lalolangi o nofo ai. Lea ua wha lia tonu lava I upu ia le apostolo. A o le sili o ia mea o le alofa. O le alofa le te mana tuai lo si o manga. E te mana tuai le mea sa e whanau ai. E te mana tuai le mea sa e lotu ai. E te mana tuai le mea na e a onga ai. O le winga le o le upu alofa le tau whaamtala le apostolo. A o le alofa foi lea. Fai mai le apostolo. O mea ia e tolu o le whaatua tua ma le whaamoe moe ma le alofa. A o le sili ia mea o le alofa. O le alofa lea uama ia te oe lau ti ngā ina. O le alofa foi lea ua ele mana tua ai whaingata ma whita o nuu nei. O atu nuu nei. E te moe I le tupe, e te ala I le tupe. E te ai I le tupe, e te nofo I le tupe, e te tautala I le tupe. Lona winga, e tupe mea uma. A le alofa lea e whaamatala e le apostolo. Ua ama ia te utou ia mea. Aia. E sao ale upo le whaisalamo. So se isara e lumoni lava. E susu e lona wha malama, ma waa ai sa fune. So se sa fune ala e moi. E te tala le whai tuto o lona whale, ma mata mata I lona whaasino wanga. O le so, o le sa ili ngā se leni e so soani le maota o le atua. O le sa ili ngā tupe e so soani, la ua tu ma mata na ngā lua. O tala ia whai atu e maasani na whai lotu iau te alwe whai nei New Zealand. So se Samoa lava e lea lofa I lona ainga I Samoa.
e sili le toe fo i sa moa no fo ai. So se sa moa e lea lofa i sona ainga. E sili lo toe fo i e te nofo i sa moa. Ai o le so ma le wha moe o le tatou nuu. O te le selu atu. Wata wa ai atu le sangi fia. O te ngata sa fule. Ma mana tua lo lato tupu anga. Sa fule, wa lava lea laua. Lava. Ai la tu watu le ai o finangalo le tae ao nei. E whaatino ai lo o lofa lefa i mai le apostolo. E le o le tāua o le tupe. E tāua lo o nganga e whai ei lau tāulanga i le so. O le nganga e le lei e te whai ei lau tāulanga. E te whai ei se tāulanga sili mo le li. E le lei lo le nganga e te whai ei le tāulanga e whai le alofa. Te whai le mea sili. Sa fune, o ala wa tupe o e sauma oe. Aone e toi fo i moe. Lafo ma mai. E a tina e il tatu falsa. O au fo o leisi sa fune. Ai mo mua la fai lau tau sala. Lea ngai fo le beo te alu iai. Mea lea, ia manuia lau sauni mai. Sau malo lotu fia. Fia la fo le tupe o la fa tali mai o tatou tama mo tatou tina sa fune. I lo to anga le lei, mo lo to ma au milusia e nei tai ao. O tupe uma o le au to lafo, ia fa pa ia le tua, fa pa ia mo utou mo tatou uma. Fia leo le tua le tatou taulanga. Manuia le fa mo le so. Tama whana uma sa fune, manuia le wha moe, tātou ki tālo. Lea tua o lea lofa, ma lea lofa muti vale o malawana o fionga. O lea na whaasau ina mailo mātou wola i le pōngi sā. Whaasau ina mailo mātou wola i ala sa mātou whewa iai. So se mea sa mātou iai. Mātou te o whaatasi ma le maliu ma le oti. Peitai, ua wha lia lawa lau titi whaitama i le leitai ao. Ua poto si o mātou nuu. E iai le wha moe le atua ua e si la fia mea uma. Mātou te lima vai ma mātitiva. A o mātou loto i lau whe au. Ua lai o na mātou poto i le leitai ao. Le atu wae. Whaafitai tele i lo tausi mai. Fitai lo wanga le lei. Fitai lo whamaoni le lei nuu mai mātou uma. Ua whaatau nuu fia ai le whamoe. Ua mātou te talo lava i le leitai ao. Leo le a mātou sauni e osi le tau langa i ate oe. Ua mātou wala au watu le li ie. Ia e ulu fia o mātou loto. Ia whātupu ia i mātou le alofa. Ina ia mātou wālo lofa i o mātou uso o lo wha muli mai sa moa. O lo mātou wālo lofa lava lea i ate oe. Lea li ie, ia e whamanuia le leinu. Ia ne tama whanau, au e te tū la fwa i la tōu i o ao. Tātou ma oe le nei aso, ma le nei wha moe pa ia. Ua ala atu la mātou te talo ia Iesu ke riso, lo mātou wali ma lo mātou whaola. Amene, lo mātou ta mai o le langi, ia pa ia lo suafa, ia o mai lo malo, ia whaia lo finangalo i le lalolangi e pei o na whai le langi. Ia e fōa i mai ia te i mātou i le aso nei a mātou mea ai e te tau mo le aso. Ia e whamangalo ia te i mātou, ia mātou o sala. Pe o i mātou fōi o na mātou whamangalo i nātu, i e ua angale anga mai ia te i mātou.
au foi e te ina I mātou I whaoso songa. Ai e la vea I lava I mātou ai le leanga. Awa e o le malo, ma le mana, a toa ma le vi inga e whaau lava. Amen. Ia maisi party. Ia. Ia manuia tele le wha moe moe o le so, waftai. O te talitonu e le to e whaeloina le lupe mua. O wa leo wa mua mei mtau tusa, le tātou whaapolo ma le tātou whaasangi, I lumo le atua, ia saunia le sunga ia, le tamasea. Ia, ua lolongo I tino matangi le lei, ua lolongo foi mo. A matangi liua waa, pe o le tala e whai le waa o safune. Le anganga whawhitai, lau sunga le tamasea, I le whiau tau moli moli o le nei asu. Ia, whawhitai le anganga whaloan. Lea wa nofo ma, ao ngali nei whiau, ia I alo matama whanau fo ia. Safune o lo whapenao na mātou, no pia I nei. Le pa ia o Samoa tātou whatasi, pa ia lava e a mata mai malai tele sei pa ia filim poltu. Ia, pa ia lava lea wale fio tama ma ainga fo I ma lātou tama. Le mamalu le usunga tu mua pule I tu au ma lātou. Ainga le tai ma le waa I fonti, pia fo le motu sae, ia sua ma le vai whanua fufo mai tu lang. Sa ole ma sale au mua, whaleanga fulu ma tō o whale ula, ma le mamalu I le manua tele. O te talitonu leo tino tō noi le maota I whaltoi nei. Whailo leo whatawae whai ma sui, o le maftanga I safungi I tawa. Pa ia lava lea wale sual kangalo sul kofia kula whale, sa o lapu ia ma le mamalu ia safungi I tawa. O le kao ma le wakongi, pola pui pui e ia, pule ongo I salawhai, mo le atu le whatalo whatuai le pa ia malo tō mamalu. O le upu folfola le tamasea le nei asu, o le asu nei e whata ua I le alofa. E le nā malaina, le whamoe moeo, sa funei tawa I le nei aso, ia wapupu ulimo le. Sunga ia sitiveni ma le, tanga luenga I whaleolo. O le ala leo le tapa mai, tama whanau, ia whapea foi ni polo, mai nafa solo mai nganga whaftai, ia tolong tawa, sioeli, ia mo le tama whainga o le tātou lai. Ia o le la tata mai le tātou whaili. Ia, sina 5 minute, ia ona tātou tala mea whasolo lea.
alo va foi le taitai o le mafutanga ia lo fai ngā ruenga ia ma le mafutanga ua whaapitio i e wha mo nei aso ia wau tūlai se i fai se siva mta ngā ruenga ia tau wala i mātua o ngā ruenga ia e te inan foi le whitalenga ia fune fe ai ma le tau siolo mātou ngā lului papukuro le la fai tātou siva whawai lea whetala ai whaatupu e tātou ia le siva nei aso so mai ma tala mai au ia o sau noanga ne e tau wala o tātou mātua. Tatai Falaula, tatai Mtanga Ruenga Maloi, Mapura. Le la vai foi, le la ta mai le pese va velea, ye to vai foi, ye ona tatu toe. Tale me fa solo ai lea, ma le ngang fa loalo. Tau so, ya, so stato pese va vengai.
Haftai whaili. Ia, o le siwa so ai, o le tamama lolo, Reverend Jeremiah. A mai ia Reverend Jeremiah. Ia. So mai lea malau whitalenga sala. Sala sa auta. Ia male whaltuea Lucia. Ia whawhiteitele amo le amanoa. O le hornei, e le misi se astona. Awo, o aiwa tare iwa, tare sifuru. E le ia sa ufa alongo e se mea ufa inei le hor. O viri solo a lefa meila ufa anau. O lai whaile tufa ngā tupe ngā taili tatou hor. Ia, o lai whaile tufa ngā tupe, sole. O saulo, o ia o sau, e le sa kunga apu, kupe ni ole. O sa ini ngā kupe. Ole. Ia, o rea la la whaila usiwa. Ia, apa avai, di me se lau tala, tai. O la usiwa le whai, ka siarka ngā kalmu leo kei roanga. Ngā le fionga ia mapuni. Ia mare whai avale o pepi. Pau ai o te ngata o te roa nu nei. Ia manguia, wha ngias. Faftai, lau suga te mama lolo. Ya, ta mese pese. Kisa asal to ina. Ya, lo sumai le. Lo sungai le noa. Ya, whaftai lava mole nei manoa. Whaftai fo ele fonga. Ya. Yo mai, te whala awa kon mako ai ngai o mai. Ya, o le sival nei. E tau wala atu lea, i se o tuangange lea. O le wasa mo i toto. A le siva nei, o siva Lucia. Ma sala sauta mai le ava. O ma ua umai mai le ava. Ia awa ufo, wa ule safune. O se o tama, o tawa David Tunganga. Le ava. A se o tina, o kuia la faele mai no fali. Ia wa ele iyo o lava isavai. O te le iyo o fo le nuu o leo safune. Ai o fia mo o whaftai le atua le nei aso. O wa ai ato le toa tele mai o smatonu. Le lopeta te ainga malava. Ai le a whai lau siva. Lau siva o le a mata le 5 se lau tā la.
Ia o ini se lofa mai ia. O mai fai fatasi tatu siva a wale mal sa le tua. I whaftai lava. Whaftai ringa noa, whaftai mole. Lau sau, tai foi la whterenga sala. Whaftai le whaai whaftai le alofa Lucia wa pia foi se wali I la whitarenga sala ia le wanoa nei mo lolomi nonoa ia o lo wanoa nei a maea lolomi ia lau atu le sunga Reverend Felice ia a mai a Reverend Felice ia so le ma e lopa. Ia whaftai ua leo mai le lo matua leo lo longi o nao le lava fuli malo silitino. Ai o le mata o le lo matua le o le nuu leo lo na tama ua e me whaisa siwa e tawala tu le fionga le ia tangaloa mangele. Ia leua mai ilo na au ia le la whaavaila siwa le tōru se lau tāna. Whaftai le alofa. Ia, sawia, alo yo whai mo le sasa. Ia, la ia I le ava ma le whaaloalo. Lau whionga e taitai o sauninga ni tai ao, lau whionga ta masea, pa talo whatu, pa pe foi le Presteine o le au so whaalfani, sinoti o matua ia o le sinoti nei au klani saute, talo foi sunga le fonga le o le tātou sinoti, ia ta māmalolo manu malo, ma ko ia le au whaingalwenga. Ia mai se foi ia le malo le nu o safune, tulou iau tau pa ia mo tau sa. Ia ua mai atu sitasi o siva sa ta wala atu ia tangaloa, ma ia malau tafi. Ia malau whaili, ni mtangalwenga, au tulai mai. Ia ele mwhai o na ngalo I lalo ile. Le mātou mawhtanga malau whaingalwenga.
Sunga ia Patrick ma puni, ia mai se foi Willy ma Sailua, ia tia e ma Patua, ia le ala leo le siva lea. Ma na ia e whalongolongo le saunoanga ta masea, o le alofa le me tō mai I le fatu o le tangata. O le alava le mea o mwhai o tātou maua, ia vi I ai le tua, whai mea uma no le alofa. Lea ia wala watu le whaili, ta mai se pese se yo sasa. Suya. Tanga luenga flese, ia mo lo so soani foi tawala mai le whanau, ia mangele mo. Ia foi leo whenga luenga. Ia mai lopa, ia o lo wavanoa nei. Ia mai lopa, ia tawala ile. Tina ia matawheo. A mai lopa, ia so mai lea, ia maumi, ta auso. Aba marova tayat. Ponga tau samanga ndayas. Mumonga mori faftaile. Sungol sea. Ile yara. Tau me ka wa sa ma woi. Sa wa ma ara ma ya piong pa ya le. Ora ngu sa e soi fuai ma ngu sa e ola. Ma ko le upo ka ngedu. Le si le fiel. Sa ve pa pengia. Ko fiu le kupo ke poka ngesa fanga I me ai. Ai le ti ai. Ko fiu e ave ika mai ka I se kulou. Le manga. Pasiar me la ku di ka ra I le poka ngesa. O e ka ngedu. O le ngu sa soi fu mo la. O le ngu sa o ai ma o ngai mo poko ai ma ka mai ai. Pasa fa fanga I fo yong ku amo ma ku. Ke pai. Ke ngu sa ba. Lara fo ila nga o. Pa kai sea. Ko mo wala ma ai ka ngai la panga se ku lo ma se ku lo ho nge. Ke ma. O for le yes. O ke le sa o me ai. Ango sa ki fa fonga. Po ai le ka I. Le so nge. O le pai le su o le kanga loa su male. Ke mali o ngu. Ia pa pe fo ia. Le mamaro fatsapunga. O la o le o ia yo ko ia mo ko sam ka saus kai. O le ia. Ko lo polo ne ia. Panga pa anga bi. Ke yasu. O a ue. Ke vai le mako karanga. Mako ora umai sabai. Mako foi sa fai fiau. A maka mai ku ka foi la o le se ku ka foi kai. Sa o ngu lo sa ngonge. Wa ese ku langa la waya. O ngasa ia ko lo ko. O mako o fai fiau mo muanga I ngasa. Ke manga ku pe. Sa o le ngu lo sa pingi sa voi ngai fanga. Me lo
a pio ai ko ngori o fanga ai fa i o mai ngu pa i le o asanga le ngu ura nga sa soi fu ai ka kare le ngo ya sa gele se kuro re ko se li ya fu fa ya sili o le ala nga ru ko ra ya se fai se sao e o wale yo fa mo moe le maru le kua pe ya ngo karongoa kile lo ke karongo umi ava la vengi ke umi sa kala ele ke fa fa resis ala makal mako si veli misala ukara pe kele peki au mako ese mako sao me vole a mako bo ai sa mo kafa mo ke o isa ko kele mako sa so fu mo lo isa a o nga sa ya ka mamai me isa wa lo upu ho pa ke Moses pupu ko yo ka me sa mo ke ni sa ia pa pena fu fe ai ya ona makal mako si ba ali masala ukala ya mako ya ulaya apio mai sasa Oli sasa ya malawa tu ya kau terenga umi tauso ya lo avnol nei ya mo walo ya ola to avnol nei melangang falalu ya e moli fa ftaite le lava te tufo ia e tumu lava i le ava tele ma le whaaloalo avange le afio le afio ngal sea ma le faltua po le presidente o le auso e tautala fo i le ava tele ma le whaaloalo avane le solituina o le tau paia ma le tau malu a o le ala o lo utulai ia te tonu e ua e leo se sasi o le o au te le matai o lo utama o umi ta auso tau anau ma lo utina ia pesei e no nofo i vailele o lo utama lai matai o te le matai ai le mawhai lava le anganga ia mātou o le whanau e susu e lava le whamalama. Masa wali wali mai. E fia tongi so mātou maa, po so mātou sao. I le whamoe moe o si o tātou nuu. O sa fune. Te o tau mai tau mai. Po aile nei tangata. Tu loula o tau pa ia malo o tau mamalu. O lo inoa. O pale i ta au ta ausu. Umi tau anau. O lo unu moni. O sa fune, o te alu lava mo o mitai. A o mātou, na mātou whiola ifo i vai lele, le nu o si o mātou tina i vai lele. A e susu e alfa malama ma fia o mai, e toni sina maa, mo le wha moe moe o si a wale malu malu pa ia, a si o tātou nu i sa fune. A e tatala le mātou siva, mauso, matua whawhine, i le lua awhe tāla.
Ka mai se pese ma ngai anga ka uso fa mole. Faftai umi, faftai paltau. Ya molo saufo ya peia. La uso. Ya valawatu ila fitelenga lifpo. La uli auva. Ya olo taimi nei a maea ya lifpo. Sauni mai ifpuleai. Se puleai sua. Nganga fa lalo. After tele mole avanoa. Ole fine sa mama funta o tila mele ya o lona tama ole falta ngalo sa fune. O failangi le malanga lomtua. E o fai fo ilangi le malanga to ina. Ya ai a fai o le live pokalame. O silsil mai lomtua lusi malfana usamwa. Ya ole a fai el fana o mele. Ya sei pu wa ya le to ina. Ia umaliu to tu ia molona uso a perila sa nofo ile ainga I faltanga lo safun ta wala fo ine siva ile sunga ya Patrick mal faltua mal nofo alo o sunga ya Willy mal faltua ya Saelua ia va pe fo ile pula utala vo monon faltua ia lo fainga venga ia ole mafute ine ia patasi fo mal talenga ya fun fe ai ia male MC on ne yaso ia sanga le nei mtanga venga ya la lava ide a wolto e ulo ta pa ia fa vai si va lima se lau tala aftai Faftai de po molo sao. Tato fa moe ya puleai lo avanoa le nei mana fa lalo. Faftai mole vanoa. Patalo fatua I sunga I sea mal faltua. Pa ia le foi ngalwenga ia te nane fo le. Pa ia mal me malu le. Tu ne safuni. O au. O fe puleai mai foi ai. Mai sa o no fo I safuni se vai temi pe a toare tau sanga o iai. Ya sa o no fo le tangata fo le ngo ya la mese masalo to te loang ya o na to no sa o no fo ai
sa o fai maumanga ina ma o wola ina to inan dalan na lo sau yang telefon na au fai ngalwenga o lo matou mafuta patas ia ole e ta wala nei pa moi le siva nei ala matal le siva le tau silau tala tai faftai tai lawale mam tu e fulai ya fui matawalofa ya ole lo wa no le nei O te whātarofa ma whawhelo ai atu i le mamalu o Samoa poto le netai au. O taritonu o le aso le nei e luani upu na o wau mai au. O le tauvanga, ia po le whao popo. O le ala wa o sau, o te whao popo, au te le alu se tauvanga. E tawana motu le pawa o tosi la fia. O lo ingoa o fui. Ma ua masi o uso le o tawalofa i tuai o. E ai le tala na avatu. Whapea le tala. O mai le matosu e ngā tupe. Ia ona o whapea lea. O le a tu o le bala au liangutu. A o lea o le a o sau. O te fisoa swani. O le ipulale nei ale matama o umi tunga sala fui maono so ani foi le ai i tu ala ngā luenga a mata le ono te lau tala atai tai le lofa tai le lima foai le atua malanga ngā luenga. Ia o tātou whātasi foi ma le sunga komik tu mau uwhangalilo ia o loa wanoa le nei a maea ia le sunga komik tu mau ia uwhangalilo ia na so le ma ailuputea falani. Ailuputea falani ia maea le sunga komik tu mau ma le ngang whaaloalo.
Ia, whaafitau toi mau fwoi lea wano. Ia o le civil nei e tau ala tui a mangele ia matauso. Ia, nisi ia ma le atalele ia Johnny. Ia, lo mātou mafuta i laloi he metone. Ia, e whaavai le pule lua se lau tāla. Ia, tau tātou pes. Ai le lofa, Tua ko le mau. Whaftai lo sunga komitu mau. Ia, lewa noa nei mole. No sunga a Aiolopotea Farani, a Maia Aiolopotea. Ia na so mai lea Reverentione. Ia, tu la ia i leava mal whaaloalo. Sol tu ina ai le pa ia mawalunga le nei aso. Ai mai se le su mai o mātua nei sinoti. Ionga le sea, ia mai se tina president. Ia mai se ia sa moa ua poto le nei i tu la le aso. Ia au le alo le tu la. O au, ele o sa fune. Ai lo ai nga sa fune le nei. O se au tama o Miriama. Le a funeral pule au tala vau malon faletua. Ia tai lua. Ia o ia le ala ai tu ai le nei. Ipua le nei ainga. Ia e mai se fo ia le sunga le whailau tusi o maftanga. Le sunga ia keni tung tāwai. Ma te o mai ia whamai tama, ia ono na tei le whailau tusi. Ia o whai atu ia. Tato ua whaatasi ia tuli, ia mea atasi mea le tate o iai. Ia o le ase sene whaatau waa. Ua tawa ao ina mo le nei whaamoe moe. Ia mawalunga i pele vi inga le atua. Ia le a matal maa ipu matama le ainga. Le whaase lau tala. Zawio! Whaftai mo. Whaftai le lofa. Ia. O teimi nei les. Sunga tau simtanga luenga, Reverentione. Reverentione, ia. Ma tau tua. Ma faltua lo avanoa nei mana fatua. Ia. Whatarofa i le pai o na malu. Mai fo i le whionga le sea ma le presidente o le auso. Nei whaasinot.
Ia, leu whainga ruenga mana la minoa o le mawhitanga le ke tātou nui whaneolo. Ia, wa usa au le free market. Ia, la fo e whaatau waina nei o loa i o le free market. Ia, wa umana tua i mali whamoe moe o si mawhitanga nei. Ia, o le ala leo le awhi mai. Ia, o le wo te iro taunu mai. Na o sau na o lo u whamoe moe o wili. O le sunga ia wili o le whaatama o le mawhitanga sa le longa. Ia, o le ala na o lo sau. Ia, leo te tau mai o le iai Patrick ma le sunga i le pula utara vau. Ia, o le sivala na e whaavai le awheta la. Ia, o le awa utau mai. O le e sua tu le whailau tusi o le mawhitanga. Ia, o ia lea sa whaatina ia i le noftu mau o se osparuni yaso ia. Ia, o le a whaapopo tuai ma le lima se lau. Ia, tau wala le sunga ia keni tum tamai. Ia, o ia i se pese pito i le anga al whai. Ia, o le pese la e whapupu, o le whaumia. Ma le whaaroa whaafitai. Matai lo sunga kasi takaluenga. Whaftai lau sunga tau sintanga luenga. Ia, mo le whaaloa le foi. Whaftai le lofa. O te teletonu le la vai foi. Le la tata mai pese lea. Ia tau whamau popo le tato se len. Ia ona lau mua atu leo lisi afa le na lewa maea. Ia ona tato toe tala me whaasolo. Ilea malenganga whaaloa. Ja, la o me foi il temi per tu tasi spese. Ja. Oi la tole le uma e ona la to siva le neaso le sunga le tomasea ya asalele ya ol foi no mawai e lua afe lua se lau fast fulu. Lua afe lua se lau fast fulu. Songa le whailautusi o le sinoti, saute nei, au kilani saute, le sunga ia tawa, la vea, ia e awheta la, se lau luas fuluono fitus fulseni. Ia mtanga luenga me tisi papukura, e awheta la luas se lau fultolu, onos fulseni. Tanga luenga me tisi Hamilton, fitus selau tolus ful lima ta la fitus ful sene. Ya siva Sala, Sauta, ia Martinaya Lucia, e ono selau
luasfuluvalu tālā luasfulusene. Ia le tamama aloloa Reverend Jeremia, tātou whātasi soasoani mai foi, o lana siva e afe tālā, tolusfululua, ma le valusfulusene. Ia, tausum tanga luenga ia Reverend Felice, e 5 selau tālā. Ia. Ia, o tinai a loloma, po a lolomi, a nonoa, e ono se lau luasfuluvalu, luasfulusene. Reverend Felice, tawala mai, ia tāuso, mangele, e tolu se lau, tolusfuluiva, fasfulusene. Maalopa, maaelopa, tina ia maaelopa, ia e ono se lau, iwa sultasi tālā. Te talanga leo fipola auli au waa, ia sosoan mai foi, e ono se lau, iwa sultasi tālā. Ono se lau ma le whā tālā, valu sfulusene. Ia fipoleai, sua, e whase lau ono sfuluvalu tālā, ono sfulusene. Ia o fui, fui mtawalofa, e ono se lau tolu sfuluvalu tālā, ono sfulusene. Ia o de tofai a omi ta auso, po a palta au, e lua afe, se lau tālā fasfultolu, lua sfulusene. O komiti tūmau, ia ufangalilo, ia e lua se lau tolu sfuluvalu, ono sfulusene. Ai o lupo tea, falani, fase lau fitus fulu fitu tālā. Fase lau fitus fitu tālā. Ia ole, on sai mai, ia sosoan mai foi, moana talafitu, ia malei lua sasa, e fase lau tālā. Fase lau tālā. Ia ole ata male pese vave lea, ona so lea male. Sunga ia Reverend ia tata mele tatou pese lea, ia ona toe whaasoro e leo le tatou lisi ma le nganga whaaloalo.
Whaftai le whtatu whaeli. Ia, o le wanoa nei la atu loa ia la nuola ma vevesi. Ia o alo ma whanau a taula ma si avau. A maea ia la nuola ma vevesi. O na so mai le ma Anelika Taukilo. Anelika Taukilo. A maea ia Anelika Taukilo. Ia Reverend Kifi McCarthy. Ia tama malolo. Ia Kifi McCarthy. Menanganga whaalalo. Ia whaftai mo le avanoa. Ia o na motul pā o tau silafia. Le mātula i atu i luma o le tau mamalu ma le pa ia le nei aso. Ia o māua nei. O mātua o fine aso, mpala tisa, tai maalia i alafua. Ia o le tau wala o le māsiva. E tau wala atu si o mātua tamā ia taula papa ta animo. E masi avau, taula papa ta animo. Fale o le safune. Ia suli o me kala, suli o matawanga. Tato siva nei, a matan ma siva, lua fetala. Whaftai le ngalei, whaftai le alofa. Anelika Taukilo, ia loa vanol nei. Ia malo le onsa I malo foile. Toto ne mai ngalaso. Ia tula ile ama mal falo. Ia le pune sa mato tina. Ia o tina nei ai. Ia ole ni we. Ai o langa boyfriend. Ia e sau mai le nu le o. Sa fune le rile o lei mo afanua tuli. Ia la le o mau mai matina. Ma le uso e mai se foi o ia se fai se mato sosoan. Ia olo mato mafuta foi male sunga al tausimtanga luenga ia Ron Patrick mal faltua ia mapuni ia mai se foi ole sunga ia fune fe ai lole ia mal fana ia ole te vala o tuai papakura we alo fa mama masani ia ole la fa male portinare lima se la tala male nga falwa hey Sawia Fastai de loca Faftaile foai faftaile ngalei ya le vanoa lele tu atu loi te mama lolo
Sunga Kilifi, Kifi Makafi. Ja, fatalo fatui. Lo fionga lili sea fa pe for president ausu. Ia o poto le nei asu. Wa o le iso so tanga I safune. Leo wa o sa fai atu le siva te mama lo malo ya kifi makafi. Lo tu ya tia u ya alo mafa naua. Sunga te mama lo malo. Ya lo tu ni nga wenga. Ya lo mo me ya lo fa anga sunga te mama lo malo. Peno fa ya tu o le so tanga I safune. Leo sa no le le tu o le fa mo ne yo safune I anga wa. Ya mo ya o salonga. Ya nga le I fu ya sa ku puam ai nga sa ma di kwa. Ya wa kwa le ku ka ku amo mo nge yaso. Ya o sivangi ka mama lo malo ya kifi. Tau space. Pastai. Ia whaftai mole. Whaftai le ngalei. Ia o le foi wa sosoani mai le sunga le tau simtanga luenga. Ia revenuelu le atio. Ia I le tolu se lau ta la. Tolu se lau ta la whaftai lo sunga le tau simtanga luenga ielu. Lava noa nei mole lo sunga asaili ai. A tawai. Ia o lo ava noa nei. Lo sunga le tamasea. Le sunga le tamasea ia sailiai ia o alo le leo tatou fatasi ma alo le tamasea lenei tulaga faafetai ia e momoa na faatulou atu le paia faatafalemalu ua atu le susua le afioga le sea ia o a'u o le faiavā le afioga le li'isea o loo faapeona tapu ai mai ia I Samoa ia ae ua maole nei avanoa ia e o mai ai fo'i alo mafagau o loo faapeona nonofo mau nei I Aotearoa ia e faisesao ma watu fo'i se tauau ia e fesoasoani ai fo'i ia I le faamoemoe o le tatou afioaga ia I Safune ia o na o toa'i ia ma Frederick le o au mau nei New Zealand ia manisi fo'i o fanau o loo au mau I Australia ia a lo momoli mai alo faaga le afioga le li'isea ma le president silo le auso ia tu sai ma le faamoemoe o le aso o le talo ia maua pea le manuia I le afioga le sea ia e maise fo'i ma sao mauli le faamoemoe o le tatou afioga ia soifua mai manuia a mata le siva ia lenei aiga ia le 5 selau tālā o fa'aulava
faftai le lofa. Ia walawa tuloa ia le soa me tuale ia tawala mai ia le ilua sakalia ia whapewhaktina ia la sela. Le soa le soa tuale ia loa vanoa nei. Ya, whaakuloua le kulai aku wale anganga whaaloalo, kaukala fo ima le mingao, vaiange le suolau sunga le kamasea, pisi fo piste le auso ia mare maulunga le ofai ngā luenga, ia whapupuka kaukala, langa o le sue ngā kupe le whai. Ya, o leo wako wafonga mailo ingoa, o wele safunge, ia ai engofua onga ia kia ui le alo le ki ngā yara sela, kupu iliu le lua sakaria, ia o kua ao la sela, o kunga e wha, o moa whangua tuna e wha, ia malomo kua ia, ema, longo winga la, ka wala la le ngei fso soang, ia o suli umo, moa whangua kunga e wha, ia ma ki ngā ia ema, ia ma safunge umaro i, ia o mai kako siva ngei, ia wha vaere siva lima se lau tala, Faftai. Faftai le ngale, faftai le lofa. Ia o le avanoa nei mo au whaalele e tsone. Ia o lo avanoa nei a mai alea. Ia so mai leo whitalenga whaalafi, tipa whaalafi. Ia pe a mai a ia mo au whaalele. Mea nganga whaaloalo. Kai mo le ngot ponga le aso. Ia. A kongo ele o pai o ko waso le ale o yese leo. Ai la rit kongo le fio mainga. Kusai mar fa mo nge yaso. O lo ngoa o mo au fa lele. Kai ya. A mangi le pai de kai umi fui mongo. Ia. O sa funge mau yo ia. Ole. E aonga moku pau silfia. O lo ku lo kinga. O lo kinga vo sa fungi. Pa ngau sa fungi. Ile ngu le o le fangoli. Fangoli I ta vai te awe yonga makua. Fa ngau e lo kinga I ya lo kamavo. O fangoli I vo. Ko sa fungi fal kangaloa. O ka ko siva la le la amaka ile. Se lau ka la au yeng sa fungi nge. Ya fa mul mole lo wa au fo ai. Fa mul mole. Kai. Pese faftai o whaalele.
tuloa la talenga falafi no nei ya tasneo tamama tuol nei maftanga ya leo tato felwa ile so ke banga kua lilingo fo le fonga kia o pau ko a mo malu ai mo lava nga si I fo le inga mal fa afkai ile kua kulo ia le mal ili mal ma auli sa ka ko kupu mai ai mo ka ko gola mai ai pa kulo fo I le au fa ngaluenga kofi ile kua le o ka ko fale malu ko ngol maoka ngi pa kulo fo ile maoka maonga sa maonga fainga ai mo nga ufa afka yaku sunga sea wala ufa inga luenga pa ia mal ufa inga luenga kofi ile kua pa fa ile le malu le la fanga ma le la fanga awal ka wasa inga le ipo le vai leola kongo au loku kai kas ale so pa kai kele lo sunga sea mo fa ava inga ngai la mok awale pa ka singa ngai ngu kulo o ko pa ia mo ko sa ma fa inga la le o ye se leo fa la awa ke lo o pa ia mai lava le vau se yo o le fa vau le o malu ma kua au mo fo malu ko ngol mau ka ngi painga ka fa fa le mau au fa ngala ko kofi le ko la ko ngafa e ka lang le ye le so fa ka kele ale ala lo kulai o ka uma lava e kupu mai a kipa fa lafi kipa ele o kipa ka fulu le ka ukala o kipa fa lafi makangi ile ka waiku I vaisala ya o le wo kula ya o ka ko sival ngai le ka ko ainga ko fa seu ka uma kupu mai a fa lafi kipa makangi moanga I vaisala ya ka ko sival ngai o mai sa la lava me maua pe senge pe lima senge ya lawa yes ka ko fai kaunga ile fale o le kua molonga mal a si bele fi fa mal malama o fa sa leo alo ki ele nguwe kam fai ele iai masuenga kupe nga sau yaso la ka ola kangia ilima ya le ole mano losio ka ele kangi mai fafo ale wa kangi mai fafo ka kongu longa winga ele ngi loko ka kala mo fo mai ka kongu ya esa ya ao kulanga yai ya ole ngawa ka ko yai ni ya fiafi alo mai a foi le loko ka ya ole nga tunga sea ya alo fangia ye fa umi lo soifua awan ka usinga le ka nga ruenga au kilangi ako ya manguia ngai fiaf alo mai ka kusiba tai falafi ya ne ale singa sa ko yo puedo le fia Love.
whalafi, tai mo lo sao le tātou whamoemoe. Ia o te lea le suinga o Iesa mo le nei vai tau. O le to tutusa a, ta o ele tala le toina ia, o le sususa lava le malosi o iei le tātou no nei. O aso nā sa tau le tō te len tāfu nei fafu. Ia, o le avanoa nei mo le sunga le tausi mtanga luenga, Farani, va, ia, wan le mtanga luenga malosi mai Drury, ia o le tō avanoa nei. Tai lava lau sunga al fonga la som le manoa. Tu lai fo mlang fa lo so tu ina lo topa ia mo lo to mat. Ya. Wa le pa mai le sunga tau simtanga luenga ia male. Pa ia mtanga luenga Drury. Ya no lo fe ngai ma. Ni si fo fuanga me se ayo nga luenga tau ati na fo si matu mtanga luenga tau amata. Ya lewa pa ia masui ya ma ua mtolua e mai me safune. Ya leo mama ye te failisi wan matum tanga luenga no le safa o mai me alofa tanga luenga yo le ala le tu lai ni tayau ya e ambata le siva Drury sunga tau sim tanga luenga ya Farani mal fantu ya tanumia man tanga luenga I Drury le lima se lau tala na falot Whaftai pa o, whaftai le angalei lau tō mtanga luenga. Tai atu lava le sunga le tausi mtanga luenga, ia Farani. Ia, twala wat foi le whaletue aftolfai, manu malealii. Whaletua malolo ia aftolfai, manu malealii, ia o lo wavanoal nei male anganga whaaloalo. Ya, wala wat foi le tatou mafutanga, umaloa ia lela whangasolo mai ia I tatou. Ka vaenga le itua whamolmole toi whasau le kakokok Samoa. Ia, o te ioi matatonu ua lava matutoe whatalofa sasau no ia I sunga I whawhiangainga, whapea le mamalu le tatou mafutanga ne aso. Ai bon le tau si la fia I lo tu la I le nei aso. Ia e fia la foi fo en se peso soani e tu sa ma le fa mo mo nei aso. Ia mo le tau si la fia o au o fetolo fai so o alo le lua ia pa le tanga loa sa fundi. Ia o au le sa fundi ma o yoi. Ia e tawari o no le fa mo le metisi. E uso ale e whakasai paletanga loa ma paleolo I safune. Ia le ala le wa matu o mai e masiau whanau. Ia e fisosoani fo e tu samale pa moe moe. Ia ua whatuina e ona se lau tāla. Whaftai le loka e whatua malolo. Hey,
malolo, whaftai mo lo sao le whamoe moe o sa whanitawa. Ia, wala watu loa, ia tanu wasa, semi. Tanu wasa semi, ia o lo wawanoa nei, mana nganga whaaloalo. Ia, tā pena mai foi le tātou mafutanga, ia e leo toi tele tātou siva, ia ona so o leo tātou. Whaftai mo lo no. Ia, ele o safune. Ia e peitai o le sio mātou tina, ia po le tina foi o sio mātou mtanga nuenga. Ia o le safune mao ioi. Ia le mea ia le ala leo tulai. A o le siva nei a inga. Ia tau wala tūrunga sunga ia Patrick. Ia whaavain mātou siva 5 se lau tala. Whaftai le lofa. Whaftai le lofa, whaftai le angalei. Ia, wala o atu loa i alo po whanawa se pora, ia makone, o le whetelenga ia Asiata, ia o le tau taimil nei, se pora Asiata Konfernisi. Ia. Ia, taimil le wanoa. Watu lou le paiore malu, fiora fionga ni lisea male, stena le auso. Ia per pa ira fenga luenga male malu le mafutanga ia ona mo tu pau sirfia lo ingo o yet ia a le wo sawe paise siva e tau walai ia na yo ancora isa mo le trenga ia lepa yeti ia o le trenga ia umi fa tonu ia masio tina ia se pora tifanga waula na ufa na usamo e o kile ilo mas mega usafunge langa sa wola ngai that's why alela tala la wipu ya ile afitala so we malo whaftai, ia tā pena mai lole tātou mafutanga. Ia o le wanoa nei o lela tu atu loa le mtanga luenga malosi, a wei mouth, ia wafoi le lātou sao le whamoemoe, whaftai. Ma le whaaloalo e whaatulou le whaatawhao le mota.
o le sunga ya wili masai lua o tau simtanga luenga le matu mtanga luenga. Fato au matu po kalame smoke free le su atu le sunga pali tele malata ofisa. O lo wingo o fiu o lona winga e tasi ya le fale sa fune le yaili fiu mai faltanga lo le su atu le sunga faila tusi mal faltua. Wa usa uno fo o ngal nu le mata vai ya so ya wa o ngai vai pouli. O le vai ngai ya sa mato ya ilaso. O mela le ya su mai ala sunga tau simtanga luenga fa vai mato so soani ile lima se lauta la mal fa lalo sa de pes. Faftai de la Faftai le anga lei ya walawa tuloa ya Rita oi siotina lika fa ulu tu lima ya olowa vanol ne ya mai ya Rita ya ona so mai le ma afaese e vile tu mai ya so mai foi ma tu mai fa vai tu mai ngang fa lalu. Rita, lika sauloa i ya malo lavar soifua malo lang ya mama yang iko siningia po wailo ngai kinkiki ya olo kama ba uli kulima le avsalevi olo kinga ongi kale pala faele ya o kanga kala be kupunga mai sa funge o skamalava maskin ki fale ele maulava ya ole alo kulai ya ko sau ela fo skupe awal fa mo kako e kale siai samoa ya ala le ile ile o onga polo longa oliva ya ola wipun ngai la faili wa olika ya malo lo walo le ngai pa ba la usiba pa se la kala ai la lei ai Rita ya wala tu ya lo oliva ai boli Oh,
Kai la sungari, kai tai. Ya, mori silfia wa au afa ese e vile sa iliai tu mai. O lo tama o le sifi o safune ya sola e li maliu. He talenga ya tu mai o soita e a maletina ya asu. O faleolo no whanau wai. Ele tonu ala I lungat whasa, ia o ngā sa whangau wai ia e vile. Walulua ngā umalong whaut whasala o saulo ingi sila o ngofu Wellingkonge. Leo whāsu mō kupu kausanga, o whaian ngā ruenga lea o trai whasa, whai whasa, whai whale. E al mea lale ai, la au kumaai, la au whaalafi, au kumkawai, uma ma au whale, au whaagenge, e o mai la kala ka koi pule afe kala, whalo lava, au pesi. Tai a vese, tai le launa usua. Ia whaftaia whaise mo le amnoa, ia mo le sosoani fōi le tātou whamoimoe. Avanoa nei tu atu ia tumaai, whawai tumaai, ia o lo avanoa nei a wale tātou whamoimoe. Ia, mo le langa ang whawkai lau sunga le whonga le aso. Pai alo ko fisa mad. Hawhela fōi pai alo whai ngā luenga ngā lue. Fia la fionga sea mal pleske ngā lau sors noti ni sila sauti. Ele le ia le moko le pā usi le fia. O le uso rai kike o au le kama le fukua umaku ngei langa siva. O whapea au e kasi alma siva. Ia e pule askafu ngei la longa saa. O umaku o sa funge umaku. Awa, o ringi usila mao yo ia. O au ke ngofu le loi Wellingkonge. Ile mea o lo o whawhai lelei upo le akungu ngei ko ke kakaa ai. Ai fia o akulai le lo, e ke ui mua kwa ia kea. O koulange au kilangi a reiska ngaka ila fōra tanga senge la uipu. E sāfon ko kua kula lo. O aso whapengei, e le ka aua upu, ai ka aua kua upu. Pei ale upu e whai whaanga kama. E whai fōrenga o le ngau malo, au kua malo. O le mea lalea, o le a whaila uipu, e oi alewa uma kore ipo lo usora kiki. Ia ala ukamu whai fwoi alo ala fwoi ka mai wa ai kua aku i. E whawaila uipu le luafe. Ka mase pese ka wha umi a ngei. A wa apu pūr kou se le kou pese. E makua ngau a kolme ma mau ngau sa wat. Ka mas pese. Tau ia. Hey, lava.
ai, whaftai mo lo sau, whaftai le lengo tātou mātua. Ia, o le wanoa nei la atu i au whitarenga le ilua, ia, na te whaleo foi le lātou ia so swani. Le tātou mawhtanga, ia, tā pena mai le tātou mawhtanga, ia, pēr mai a ia le whai a le ilua mana ngā wharualo. Whafkai pali I mo le wangoa. O upu e whai ngu ngei o safu. A le kaulo ngafa kangaroa fungi whiai. E le o eskupu. E a uko umai o ke whalong longo me le o kou safu. So e lo kengi safu nge ngofo ai lo ngei. A kou kau e lo le kupu. O lo ngoa o le ilua I whonganga kau le au sumai. Makai a. O lo kamar lo le anga le kongo safu. E lo e masalo e siri fia ngaka. O le koa ho ngā rungu. La mese. Kau le leo sumai la mese. O le koinga lea. O le kale sia I kua I whaleolo. O le a inga. E kolu ko inga marala ko finge ko kasi. Lo makua le ingo ia ke sia. Kasi ar kengi. Le kukupu mai ai a Samuelu. O Sawai. O Josefa. Whai ngā o Lisiki. Ea o lo kama. Ea malakama leanga le o ye whakalenga sa safusu ngei. Kamala kiki ngā le whangau. Ea leo o mako o mai. E make malanga mai Australia malo ko finga lai kua ingoa ia kesia. Waka le fia o le ko ye masesi o mako wa inga ko loku wa I. Wa saule si ri I loku I le whakasa fa mai I kal fai. Ko le se menga oe. Menga le kua. Ea o ki le si ri o mai uma I le whakasa. A o I o le fakule I. Fakule I foleolo o le a inga. Papelea, ea lo kaku ainga. Lau ko whaku mai ma kaku ainga. Ea o mai whakaku siva. La makan mako siva le ongo afkara. Ia, malo whawhitai, le tātou mawhtanga, ia tā pena mai loa, o le la tāle pese lea e vai e foe, ia, o na whaasoro mai loa le tātou mawhtanga. Ia, te mai a le awasa, mo e toto, ia, o lausunga le la matalia e le tātou mawhtanga. Ia, whaili tā mes tātou pese vave, ia, o na whaasoro i la ia leo le tātou. Moi. Baila,
the time to listen to what them talk. Trying, and there's something's wrong. Everyone that did like sound bad, one hand up in the air. Everybody chanting, doing the movie, on what them must be on smart on the I sing me right, you sing me right. Lord is silver for the sun. Ia, la whaasolo mai lole tātou mawhtanga. Le la lau atu le whaasolonga lea, e tā pena pena mai ai. Ia, le vanone mo le tamamtua ia le avasa. Le avasa mo toto, a maea ia le avasa. Ia, ona so mai lea ma whaalafi ilkana. Fone fe ai Perry. Ia, ma umi tito. Ya, sa mua le si vaenga ngā whaasolo mai leo le si vaenga ma ngā whaaloalo. Taila mo le avanoa, e mo no whaatola whaatu le hawhangwere ngā paia le tua, le ngata foi leo, paia maurunga sa mo poto ne yasu, a pe foi le lavaloa, me se tono se tātou nu. Ya, o leo langa ne o tātou, e lua lava, ai ngā tamā, malai ngā tina. Ia, o lo ngoa o Pafelio, mo i toto, le avasa, tūnganga Isaka. Ia, o lo whai unga tūnganga Isaka le lua. E lo tūnganga Isaka mua, tūnganga Isaka le lua. O lo tamā o le safune, a o lo tina, ma le nuu le ono fuari. O le ainga le malu whaitoanga mai no fuari. Ia, e telefoi o ainga o awhenga, o tuanai, le mea o matoi ai, ma le au wa. Ia, a mata lau siva, talu sangatu. Toi lua se lau watala a toa lau ipu. Ai a mata lau siva i le tolu wafe. Ma le se lau tala a lofa mai fa tumu mele na se lau atala a esinga me fa so e fa lu se lau e pe tom se lau ma na yete ia malenga fa tai le stato pes Taftai le sale Faftai la ngalei. Ya le vanone tu atu ya falafi, elkana.
So mai ai fune ai Perry, tangaloa fune ai Perry. Ya, ma umi Tito. So mai ai malangang whalalo. Ja, whamalo aku lau sunga de whonga reasu. I ol kou ofisa. Ai, moi whakalo whawhoi ma whawhelo ai aku le. Suor sunga le. Sea ma le. Le skenga le auso. Ma kuor singoki. Au kilangi sau kengei. Whawhelo ai aku whoi le po i ole. Ma ka ngaruenga anga le lei ma le alolofo. O taro. Sui sungai, whaila au ngore kala lelei. Ia o, ko miki ku mau, ka i on maka ngaruenga, le lafu maa moe. Ia e maiso le po ia le au whai ngaruenga, i sungai kausi mika ngaruenga, mo kou wharikua, sunga fo i whengainga. Ka ia o sa mo, o poko ringa yaso, mo le anga lelei, le wha moe mo ringa ingu, ia, wha whailua ima wha karu whaku, le suafa malua. Ia riso, ia mo le silafia, ia o whaalafi ele kana, tu matawai keni tu maai. Ia o ke ngofo i oile i kula i sifo au kilang. Ia le anganga lavo al fia ma le loko whaafikai e moli aku ai, anganga whaafikai kele, lo koupa ia ma lo kou mari, ia o lo kou wanga le lei, le whaakala ula aku ale, ngai makanga luenga maa kikiva, le kapua i mai ale, kausi makanga luenga, whale olo, ma le whare kua, ia ai maise o le pa i on makanga luenga i onga vaenga SS. Ia ai ole whaile siva ringa i ainga, ia makai le, olu wawheka ala, whaskai. Whaftai whala whirkana, whaftai molo sao le tatu whamoe moe, ia. Tang lo fun whai Perry, ia lo awanol nei. Ia whaftai mole apnoa, ia o tono pa ia masama whai ngāo Samoa, ia o mona pai launga le tō, es whamtalanga, au leo tōre, whawe mōne yaso, whawhetai lo tō tala au mai mawhia mai, io matango fia ele so. Ia, o siau siva leo le a mata ele. Whakatau tō so sain me fo lesi tō whine le fionge a tupo ola tōna whinau e sera. Le whakapoko molo se lau tāla i le la whaava ele siva le ono se lau. Ia, tinau le ainga, ia tātou nei, sauia!
whaftai whawhai, o lau ki te lenga tangoa. Ia walawa tuloa le. Ta mamtua ia omi, tito, a mai a ia omi ana so mai le ma a tumai kaio, fune whai lole, ia wape ia a savea hine. Ia whaftai mo rea wanoa, o lo ngoa o omi, tito. O tito la tari o Paulo. Ang whai ngoa lan mato ai ngai kangenge ia omi. Ia, o lo ngoa sa whamatai fo ia uruma mato ai o maa mea. Al mela e tupu. Lai mau ke pingi whamasingonga. Kako o e pēla whapea. O leo te tau atu. O te matai mai whalatai sua whataefu. O te tau sanga atura. A o iailan whalatai o ii. Whalatai aro lofa. Awa tau te whita i so ta mala i Samoa. Na tau leo mai lea lafo mai se tupe la wipu. Alofa mai o siwan nea tātou. Man whalolala. Huia! Whaftai omi, whaftai malo saore, tātou whamoemoe. Ia, tumai, kaio, ia loa wanoa nei. Ia, whaftai au mo lea wanoa. Ia, ole mea nei, ia, ole mawhitanga nei wa atuali nā tātou ai ngā rei ai. Ia, whamarulua tua vai anele sunga le sea mare. Mai se o le pestene o le au so fe alfani. Ia, o le fia whaelo inga o le nei tangata. O lo ingo tuma ai kai o toi utu. Ia, o le awhine leo tuma ai sairi ai. Tu sala o tua ngane o nei o se o seo tina. Le wali umai le tu tuai melo te sawa o siwa tuai. O tua ngane umana seo tina. Ia, mai na ufa na ufo i safuni. Ma o lo tanu foi lo pute te lango le farsale safuni. O le uso matua la le ia nei lo fa pena on fa te utai mai le kalesia. Ia tu mta vai po lava so late. Ia umalo po lava so late. Solo ma. Ia ma ne ia vano ma fa o te fa to ese atual maftanga. Langa o te lo fai ngā luenga lo te haonga le o te haria o whapatele. O te alatu le la o whapatele o le fai haonga ia e se uso le o ai foi nei. Le lilo junior le o le monga o le fai haonga le o ma o whapatele o ma o le ma ainga. Ia ai o tātou civil nei. Ia le ua matainga le awheta la.
ia whawhtai tu mai mo lo sao le tātou whamoe. Wala tulo ia whune whi ai lole, ia o loa wanoa lea. Aama ia whune whi ai lole, ia saani mai ia savea, hine moa i saaka, tunganga, so aile ma Danielu, savea Kareni. Ia whaftai mo le wanoa, tula i le awa man whalo alo, e whatalo whatu lau sunga ni. E li sea, ai mese le Presidente le oso, ai mese o sa mo poto, ia martato nu o sa fune, ia o lo ngoa wala au o lole, ai o matai nei ia fune whiai, ia o aso la sa whiai fune whiai, ia o taimi nei, kua fia ola fune whiai, ia tato o te tupunga mai le to inga le o fiu ma losi le ulua, o lau tinga o whangutu, ia ale a whailau tausala, o ia o alo whaia au, ia la fo mai tau tupe, mai whalo alo. whaftai whunwhai, ia. Wala o atu loa lewa tātou whātasi foi ma le tina ia ngal malmana, ia o loa wanoa nei ngal malmana, o na toi whāwau mai leo le tātou mawhitanga ma le nganga whāloalo. Malo whaalo lava, o pa ia masa o neias, o le aleo o lava ia sa whamtalanga. Ai ona o lea tuli foi lo teimi, wo mai lava. E fia fsoso ne atu le aunga ma le autu o neiaso. Ona, o tai fono ia fune whiai pāli, awinona tunganga, ma tua fine ia vio papa tunganga. O la whanau le ni, o whanau walo usto, o la e mau Peru ki te ona na seri. Le la wo tuli mai la vai lo wawa umal wha moe moe, ia ai telefo istua tua no, o lea, ia o lea a mata le siva, a inga uma o tauma ia tea. A inga o le ausa ki te ona na seril fo ma e na tausia nisi o le tunu i aso ia malote na seril. Whangaloa ma asina, au whangalii, whalewao, naitu ia mulwhanua matanofo, o ngingo moana onu umana tamalea, o lea, ono umatiwa lima se lawa la amata ail sosoane. Mol whanau. Ia.
ngai ia mo lo sa foi le fa mo mo le no me tele ia o fuanga le yaso ia la fitelenga sevea ia o lo taimi nei mo nga fa lo ia e mo ona ma fafta ia tu le fonga le aso mo le avanoa o te tunu fo i o sa ma fai ngā ole ia so le ale tu i sa matu whamtalanga o umana pai lang pai niu ai o la matu sa o ile au ngō le aso ma tātu wha moe e le leifo i ona motu le pā ua si le fia ia lo tula i atu oa o lea ua o suafa nei ia sa vea e sui tu langa i sio grandfather ia sa vea peko sa fa pio na nofo nofo taf tonu ale farisale o lo tatu na nga lu ai nei e fa maru lu atu le tatu maftanga ia sa tamu fai ai fa mo popo mai pio na tala no mai ia fune fe ai mala to nei ia e peita ia ne ole o ngatasi mafufuanga ma nga luenga i New Zealand nei le ala ua usau le ai ma sei so le matu ainga masalo te le lopo le ale tulaga i aile ma ainga ma sio to lua ma fa na ona wa le o tu lunga mo usau ia te tonu la fa mo mo tatu nu tasi alu tatu nu ona ile ole mana tu la mata la usiva le lima se lau tala ai so son mai tatu nu va tai la le svea tai le ya lo fa le tatu nu mo fa mo mo tatu tai sevea mo lo sao le tato fa mo mo ya wala watuloa ya Danielu sevea kalenge ya lo tai milnei so mai ia pa o mispati Williamu ya fa pe ia lo tausi ya lo ngoa ya Danielu sevea kalenge ya lo chama o savea karini ya wa ole safune mau yo ya ya o faisei pui wa sia chama le samo ya wale mon pa ia le chuo ya talan masiva masio uso le lima silau tala tawia Oh
Whaftai Tanielu. O lo sao. Ia, wala watu la whtaringa li pa o. Mispati. Ia, male tausi a oti. Ia, o le lua wanoa nei. A mai ia. Ia pa o, ia na sole ma le lofi. Smaika. Ia na sole ma tangaloa ma ngele. Ia whaftai lawa lau whonga le aso mula mano te tonua vela whala ni vanga le aso. Ai ua tulai milanga whaloalo. Pai fwisi sao au wale wha moe moe tato mtanga luenga i Samoa. Ia o au e sau bai safune. O le toa lua o le safune. O mama atua o safune lono i safune uma. Ia langa o lena whai maia leilua. A le taulo ngafa ia tia. Ele o situpu mena wala iwa ne talai tual ngafa. Ia e. Almaya la whai mato siva. Ia, le alofi, ia lo awanoa nei. A maia ia le alofi ia so mai ai a Tanielu, oi a Imoa Tupai, Ansone. Ia, waftai lava mo lava noa. Ia, o loingoa, ia o lofisa, keni si maika mulpola. Ia, o seo tamā, ia o mulpola si maika, ia malautina, ia o matanofo tumaai. Ia, wa ue, e wii le whanau lea nofo ma, ia, e un matua ia le lila o tumtawai paulawa so lei. Ia, ai wa ue wii whanau. Ia, le ala, tala lau siwa le, tala siwa le, au malosi lea le matai, ia, mai Hamilton, ia, i le tasi ake tala. Whaftai, Chief. Ia, mai tau Testing one. Whaftai, Lavsa. Ia, Tanielu, ia. Oi, Imoa. Ia, lo awanoa nei. Ia, whaftai lawa mo le wanoa.
Ia oro goa o I mo sina si poru ma mea tu pai an sonne. Te koe inga pu ua de kare de pea. E sa funge ia. Pada fa vai aku usi voi de kasi da fekala. Pai lama pada bungo. Whaftai mōmolo sao le tātou whamoe moe. Ia, tangaloa tawa, maangele, ia o lo hawanol nei. Ia, whaftai mo lewa noa, ia, te lo wa lava le matou whaatalo whare sa whai e. Se o anko ia whaala whierkana, ia le fo ia lala atu ia to mai whaatupu ia o ma whanau o tumu tā vai, ia o reipu nei, ia tau whaalongo mai tua tale a e longo winga nga o ipukale fo ia rela a maua rea so ngai, sau ia! Ia, whaftai tangalotawa, molo sao. Ia, le walawa tuloa ia Aotea Taiu, o Aotea Tai Road. Ia, Aotea Tai Rau, sa o nauli. Swafa, Aotea Tai Rau, ia o lo avanol nei. A maia ia Aotea Tai Rau, nso mai lea ma Ioane Cheslop. Se te whano. Ia tatonu pa ia masalo ne ia so o mona mai a pai u fanua. Ele to yo fo ia se fa matalanga. Ai tatonu fo. A ole fa ia se tala e ha lava ona mala malama. Ola nei tangata. Ola wingoa o te Tyrell. O
te sau mai renu umamawa le o Hamilton. O se o tama, o Pati Moana. O le tama uli lava o Safuni. O le au sa moana. Ia e tau te sila fia foi. O le nei a inga. E la mo sta. Ai pei tai. O aso a whapene. E iloa ia tangata malona nu. O le mafuanga o lo au wai le nei aso. O na ia whanau ia mātou te mafuta mai Safuni. Tō whai a tangaloa. O le fionga a tangaloa. O mata auso. O John. Ia o Wesley. Ia ma le tau Paule ia Gloria. Mātou te mafuta i le lo. O au te rotu me tisi. O le ala leo lo o mai. Le ase mea, le ase whaifua ua maua. E fesoa soani le wha moe moe. E tala masine ia ile mafutanga maalofu mawhanau. O se unu ufa pelpele o Safune. Ia o le a amata le ipu le lima se lau ta ala malo ufa alo ala whaftai. Ioane Cheso. Ioane Macheso. Stefano ia o le lua vanoa le nei. Ioane Macheso. Whaftai mo le vanoa. Na mau mai tai au ne. E tuli mai le wha moe moe o le fio anga pe o nei tai au nei. Ai le appointment al tamau le ainga o le afaltasi. Ia wa nofo le toi inai tua. Whai mai lo le tala. Alu e ave le tupelea. Na tu e whai e la o appointment. E fisosoani e le fio anga. Ai a umanka o le whai. Ngai vili le whai fia o kakalo me awange yo koe mai. Ia o Ioane la whai la na siva. Na ia ia nai tamaiti o le fio anga lea. Sa matoa o ngā whaatasi o vai pōuli. Ia a whai o ewa ai mai atia. Ia su mai e lafo sau lua tā la. O ai vai se wha polo le toi ina o le te ilo a mai lau e sau Ioane. Pau nei o le aso te whaatanga o e te sau e lafo lau lua tā la. Gawia! Thank you.
Ia, le wanoa nei la atu atu ia poulava vai tutuu piula, poulava vai tutuu piula, ia loa wanoa nei ngang whālualu. Malo la pale malo foi le on sai le tato afia. God is good all the time. Yeah, the other little in it for. O te langona e aise tasi ese I tato maftanga. O sa fune umale matasi ne ni tai au. Yeah. O lo grandfather o lava vai tutu. O lo grandmother sau foi tu nganga. Ia lo ngau piula. Ia se faila sa tala. Sa il talo o ke langonga le sila fia umai le afia le tama fasa lau foi le o pet mama ia. Ta foi talo man Samoa ma Afrika fai Samoa. O le inga talonga malo ia man Samoa. Tasi ala in malo. Fai o tala tu malo. Pe tasi pe afa ai. E me sidi o malo. O le winga las fam talanga. Pe sfusene. Pe los fusene. Faftai wa ilo sao le famu moi. Ia. Tala sivar se lafta ala. Faftai lava. Faftai po lava mole. Lo sao le tato fa mai moi. Ya. Malo lava pale te ngona lewa. Tato lata le si uia le tato fa mai moi. Ya, lela whangasolo lore lau le tato maftanga. Ya, e tawa lunga ilo le au whengaluenga. O le tato maftanga. Ya, lawa nonei. Ya, lawa nonei le teu oloa. Ale maftanga sa fune I tawa I nei au kilani nei. Ya maniusila atoa. Ya, le fio. Ya mata feo fia oi. Ya faftai lepa sumai. Faftai lepa mulai menua. Momuana o whairua tūlau nei tangata. Lo ingoa o sa nele Ioane. Ma le nuu o wailu taima, faso taima fale atiu.
lo to lua o le safune o lianga o le te walo po le o le lein maftanga tawatia fainga tai ana o ta ole ngole o liana nana matele masani le ngole o te bala awasili ma ole temi mo fole nei ua o le fainga luenga ila unga luenga taluna o fainga luenga i le tunu nei ona o sa we fa banolo taimi va tu e foi se so soani ya ma o maltina la inga mal fa nau fa pesio matu tama ua fai langi fo langa ya mo au ya masio matu tina ya olive o lo matu ma futa nei tunu ole a matal masiva ele afe fitu selau pa ftai lava lepa mo lo sao faftai foi lo famoni I siau tautonga. Ya, wala watu loi am tau ainga, tuliatu Iosefa, ya, ole te utupe lango lea le mātou maftanga. Ia faftai mule whanoa. Ia, te loa le la, wo umona whairo atu ele, blestene ia le, lo utua a. O tangata nei o le safune mao ioi. Lo tama o tuliatu Iosefa, mai samalai ulu, masafune. O sawa ne tae au, pa mai so tōrua. O te mua mai, se I o mata mai te sa ili se tupe whai aile mato I. O vai atu, o mai na sau whanau, whai mai, o le alwa lata mai sua se tupe whai aile mato I. Le a whaina lea le whatamala te ino le pune, le a whabai le mato I pu ma sau whanau. Le lima ako o lima se lau tala. Astai, tawainga. Foi le tatou whamoemoe.
Ia, le au tustusi al tātou mafutanga, o whitarenga tumai. Ia, o lo awanoa nei me le nganga whaaloalo. Ia, whaptai mo leo noa. O lo ngoa o tuma ai keni tuma tā vai le rua. O tua tele i o whai whi au mato e kare si are mato a ongai i o Wesley. Leo te vai atu iei. Whiura o li ia tau a ngaua o mato i piula. E au whai ai. Ia la atatu o uma o ina whai ar ngaruenga. O e tā la ia le lau nofu atu e. Whai topiret. Ia o lau fo te vai atu. Ia se o mato ai ngā atoa sa wharafi. Ia o sa tuma ai mare. Pai ai pe ona mari mai ale. Tō whai ale i lua. Tō whina kesia. Ia tar whatasi fo i mare. Sui whaoli oli o le tatou tūmaro. Lea whionga ia torongo taua. Ia e rea moia in tatou vai ang whau whai i. Pawal mea whiwa ia tu safuna tūma tona parmeni. Ia nea whiawhi ma nei. Lea la a whai atu matou siva. Ia no au tere whai ngaruenga. O tupen moe lau tanga lena o sau mau. I whatai tare di whine mal whanau po whenua iei. Ia whaavai atu la ui pune lima sa lau tala. Mani whaalo lava. Tai. Whaftai le whailau tusi o le tātou mafutanga. Ia. Le awano fwoi nei la whai eia sau siva wafoi le sao le tātou whamoe moe. Ia. Tali tono e tau lava na motu pāua si le fia. O aile ngei kamai kiki whaleolo. Ia. O lo ingoe ia e umile ingoe. Alela tam fai whapupu. O tūnganga i whaleolo o le ainga ngā kusawai. O ai ala ka ngā ka uma e kau le swafa kūnganga. Ia. O le kako siva ngei. Salkere, ia. O le si kufui ngā kusawai. Ia whalafikele. Kako ainga uma i sarkele, ia, por kako siva ngei, e tau wala atu le nei siva, ia, le nama laena, o le tamao le nei ainga, ia o lo whapena na whamatua i ele mtanga luenga, sa fune, whaleolo, o le o mai le whamoe moe le so, e toi manatua e matua, la tona whātuina le malu le atua i o i whaleolo. O mātou pe o le third generation. Le eil tō te lo mātou, a mātou mātua. Ia, o la tō iana, ta wasaina mai
le tātou nuu I sa fune. Ia o lo te mātunganga maulalo e whānaua ia tawa whālaftele pāli I natu tūnganga. Ia o natu tūnganga e whānaua ia. Ia pāli I tangaloa tawa fune whiai. Ia maisi lava mau ingoa langa la umi e fua le tātou. A fiafi. O le siva, ia ma umasi o tua fine le tō tasi vi o papa tūnganga. Ia susul mai vasa. Ia ngal malie na le fita la o po limo le tamalo sa funge. Ia kami spesiali kausu. Ia whawhtai, ia a eanga le ia le tua, o lea lava e ngā solo mai pēr ia tātou tau ainga, ia ia whaise la tū sao mo le tātou wha moe moe, ia o lewa no le tu atu I au whitalenga mā mea, whiu mālosi Vasili, ia mo le tātou tau sao mo le tātou wha moe moe. Ia whaftai mo le manoa I lau sunga le whonga tam samanga. Ia koe kula, ia koe ko ia fol lau nge vai ngā reso. Wa fol wha moe moe kako ngu. Ia o le sivar nge ia ma mea Vasili fiti. Fiu malosi le ulua tatas. O siau anko lea. O le akari ingar ko inga leo fiu malosi le ulua. O lo o ngofo I Amerika Utah ia wa wala au mai sanga sosoangi ia wa fo fa moe ka ko ngu nge Yesu ia kala langa siva 5 sera kala Amerika oi New Zealand atai
Ia o le nei mafutanga e whaaloalo tele i mātou lupe whaalele. O le ala fwili nā ua whaamuamua i le laulau. Ia e taualunga lava i lupe whaalele nei. A le nei mafutanga. Ia me lea. Ia wala watu i lau sunga le pule au talvou. Lau sunga a ati. Ia o le lua vanoa nei mo le ngang whaaloalo. Ia whapele whaletua ia tailua, whaalakitele, ati e te wati. Ia, whaftai whongaraso mo leo mnoa, whawhiloi a fwoi mātua sinoti, lau a whionga sea, pia fwoi le presidente o lausa, mese pa ia o au fia le nei aso, ma lo fwoi leo nsai, ma lo lava pali, ia o au o sata puala ma o io i lava, ia o lo tolua i o sa fune, ia o le a whaile ipu a whanau a whaalafi futu, ia malitina ia e seta whapea fwoi tama ia whaalafi ta lele malitina ia apo, ia o tātou siva nei, manuia nei whamoi moi. Tausintanga luenga, Willy, Soloa, ia pia fwele faltua ia launiu sai lua, ia, o le lua vanol nei me ngang whaaloalo. Tai mo le vanoa, mai au na whai atu se whata lofa mas whawhidoa i ditu la o sola. O le tamalo ino ia Samuel whaalafi, ia o whaifi au, whanaua ia whine aso whaalafi. Ia lea maten lofo ma lea fine o fine aso whaalafi, ia maole siva lea, lea whai mo le whanaua Samuel whaalafi, ia whapea fo ia le tina ia sae lua, lau niu sae lua, ia, ka mesi pesi. Mai tau mai e lau sungal tamasea po ma se fo ile au fiele tatou mafutanga. O le au whainga luenga o lupe whaalele ni mafutanga. Ia o le mau paulo uma tua i tene o le mātou nuu.
e tawalana ia wifi vasenga e ia le ia la le ta ia ta pele faiava ai la te lona le faina lea ioi pela o ati le ilalo so ai lo wili o le fata mali nei ale nei maftanga i o alo i sa funei tawa lo i nei au kilani nei ia mani usila toa ia o le sunga le tau sintanga luenga ia Patrick Fenica ia papele tina ia mapuni o le la tau ngalolo kua finge e mo mole ngole ia le faina lea ia faafetai tele le usuga le pule o tausamaaga faafetai foʻi masalu ua vela le fala i le fioga i le isea ma le palestina o le auso ia faapea foʻi le paia le aufaigaluega ma le mamalu aofia ia o le matou ipu ia ua talitonu lea ua maeʻa ipu a le fanau le sa tauala atu iā le palitai eti ia ma se foʻi umi faatonu ia ua maeʻa foʻi le ipu o tauala iā umi tauso ia a o le maipu ia ua tele foʻi toa o safune ua lau i ia ua tele foʻi tupu ia tupu o safune a o le maua ipu ia e tauala si nai o mamatua tamā le o mapuni ia toʻina loto maulalo le o saʻole tiifaga o le saina ma o ioʻi toʻina ia ma le tinā iā faaofolau saʻole tifaga ia ia o le ala lanā o le tauala atu ai le maipu ia ma si o toʻalua faapelepele le mai safune no ua au mai ai toga o aʻu o le toga i le oaʻu samoa ia no usau ai toga avatu tene safune ua ala nei nou avea ma tagata samoa ia ona o siaʻu tagaluega i papakura ia o le valaʻu atu ana tagaluega i papakura ia ma se foi lau fioga i le sea ma le presidente o le auso ia sumaia o le tatou siva lenei ia ma le falolava la amata le siva le faafe tālā sui Yeah.
sa sa. Na lo sa sa noa. Ia te langona lewa tau mai foi le si ui o le tātou wha moe moe, mo le ati tele le anganga whawhetai le. Au sunga te māsewa pe foi le wha ia tātou whātasi nea whiawhi. Ia, o te langona le la wha solo mai le tātou tau mawhtanga, te langona foi wa vela le whala, o tau foi o na whaise wha malo stino, ai mai se ia tino mātua o le tātou mawhtanga le nei, tātou whātasi le nei aso. La tātou alo le tau mawhtanga, alo tā pena ia le ofisa o tupe, ia mo le wha maupopoina, a mae a lea, ia ona whonga leo le tātou au fia, ia i le tau maa au fo i o le nei aso, ma le anganga wha loalo. Nele walawa tuloa, i le tātou mawhtanga, wha molmole, ia wha saulole tātou ta mawhtanga. Ia whaili, tātā mai se tātou pese lea.
testing 1 2. Ya. Walau atu le lau sunga le fai launga lau sunga lo po ia te sau nia foi se te talo e fa manuia ele tatou tau mafutanga ma le nganga fa alualu. Ya, alolol tau mafutanga o te noa mua vele laso. Fai malia le talinga le sua. Malo le fia.
Whaftai mo le tātou whaili. O te manatu i lea whaina le alu pe le tau mawhtanga. Nana ua umi le tātou waso. A le la ta mawhai foi. Ia e wha leo foi lo tau maau. Ia e ale wha moe ole. O le nei aso mo le nganga wha raro. Ai tel maalia pe le sua. Ia ma wha fonga mai le. I le tau maau o foai foi le nei. Wha moe le so. Ia o le sunga le tamasea le whionga le sea, ia salele, wha pēr foi le presidente o le auso, ia e lua afe, lua se lau whaasfulu. Sunga le tausimtanga luenga por whai lau tusi a le sinoti i saute, au kilangi i saute, sunga ia tawa, la vea, ia e afe, tā la se lau lua sfulu ono, fitu sfulu sene. Amtanga luenga me tisi papakura, ia walofa mai e awhita la tolu se lau sfultolu ono sfulsene. Tanga luenga me totisi Hamilton, ia e fitu se lau tolu sfulima ta la fitu sfulsene. Pati mai tato maftanga ala e alpele au walau liele. Ele la talingo sua. Ia, whetarenga e sala, sa auta ia male tinafo ia Lucia, e ono se lau lua suvalu ta la, lua sfulsene. Tau simtanga luenga ta mama lolo ia Jeremia, e afe ta la tolu sfulua, valu sfulsene. Tau simtanga luenga ia Felice, ia e lima se lau ta la. Lolomi no noa, e tol se lau lusu fata la luas fulsene. Sunga tau simtanga luenga ia Felice, ta wala mai ia tauso, maangele, tangalo tawa maangele, ia e tol se lau, tol suluiva ta la fas fulsene. Ma e lopa, aulaya, e ono se lau iwa sultasi ta la. Lofi po la auli au waa, ia e ono se lau ma le fata la valus fulsene. Sunga e fpulea isua, ia e fa se lau ono su valuta la ono fulsene. Fui mtawalofa, ia ta wala mai a ele sunga le teo tupe a matafeo e ono se lau tol su valuta la ono sfulsene. A pale ta au, umi ta auso, ia maona uso, ia e lua afe se lau ta la fasful tolu, lua sfulsene. Ia le sunga le komik tu mau, ia ufangalilo, e lua se lau tol su valuta la ono sfulsene. Ia le tamaya aioluputea falani, e fa se lau fitu sfulu, ma le fitu ta la. Ia le tamaya moana tala fitu, ma le ilua sasa, e fa se lau ta la. I tausimtanga luenga ia Sione tautua, e afe ta la lima sfulvalu, afe lima se lau valuvalu ta la. Lanuola ia mavevesi, ta wala mai ia Siavau taula, e lua afe lima sful ta la sfulsene. Aneliko tau kilo, Anelika. Anelika tau kilo, ia alofa mai fo e lima se lau fitu sfulu, fitu ta la lua sfulsene. Le tamama lolo ia Reverend Kifi Makafi, ia e tolu se lau fasful tolu ta la fasfulsene. Le sunga le tau simtanga luenga ia Yoelu, le atio e tolu se lau ta la.
Tausi mtangaluenga ia sa iliai. Ia ono se lau fitu sifulu lua tālā, lua sifulu sene. Le soa tuale, lima se lau, lua sifulu tālā, tolu sifulu sene. Palemata Eli, Palemata Eli, lua se lau, lima sifulu tālā. Ia o alo whaalafi tau ave, se lau tālā. Ia mua au, whaalele tisone, lima se lau, lima sifulu ono tālā, walu sifulu sene. Whaalafi tipa, whaalafi, afe tālā, se lau fitu fitu, lima sifulu sene. Ia, le mtanga luenga i Krui, le sunga ia Farani, lima se lau, tolu sifulu tālā, wha sifulu sene. Ia, faltua malolo, ia fitol fai. Manu maleali. Faltua malolo, ia fitol fai, manu maleali, ono se lau, ono sifuluwalu tālā. Le ai se sene. Tanu vasa semi, lima se lau, ono suiva tālā, fitu sifulu sene. Ia oalo se pora, ia maasiata konfrenisi, afe tālā iwa sifuluono tolu sifulu sene. Maftanga me tisi a Weymouth, le sunga ia wili, lua se lau tālā walu sifulu tolu, ono sifulu sene. Ia tina ia Rita, wa ulu tu lima, ia walu se lau lima sifulu lima tālā, lima sifulu sene. Afa ese vile tumaai afe tālā se lau fitu tolu lua sifulu sene. Ia tumaai whaavae a soita tumaai lua afe tālā se lau ono lima ono sifulu lima tālā. Ia o le ipua tau lea au sumai la mese ia mawaia ia male ilua male ai male tuafin foi ia tesia ono afe walu se lau tolu sifulu iwa se fulu sene. Ia leva sa moitoto ia o le mafutanga nei ia sa funei tawa. Leva sa moitoto tolu afe lua se lau iwa fa le aini sene. Lucia Sala lua se lau tālā. Whaalafi Elkana, tum tāwai tolu afe, se lau ono tolu, tālā. Wavu suanga, tangaloa funwhai Perry, walu se lau, lua sulu lima tālā. Ia Umi Tito, lima se lau, lima sulu lima tālā. Ia tumaai kaio, ia afe tālā se lau, sifulu walu, iwa sifulu sene. Ia funwhe ai lole, tolu se lau, walu su iwa tālā, lua sifulu sene. Ia Savea Isaaka hine moa, lima se lau, tolu sulu lima, tālā, wha sifulu sene. Ia la teria Tanielu, Savea Kalele, lima se lau, lima sifulu tālā. I moa tupa i Ansone, afe tālā, lua se lau malwha, lima sifulu sene. Pa o mispati, ia malitausi oti ono se lau, whasu walu tālā, iwa sifulu sene. Ia le alofisa Simaika, Keni, afe tālā, se lau luatasi, lima sifulu sene. Ia o Aotea Tyrell,
mo ta auso mangele lima selau luas fuluono onos fusene. Ngal malmana vai na sewi ya lofa mai a vio papa tunganga ya maunei ono selau su fata la. Tangaloa tawa maangele tumaai e lima selau lima tolu ta la fas fusene. Ioane Chesok, Stefano, e afeta la fas fulwono, limas fulsene. Paulava vai tu piula, e se lau iwa lima ta la se fulusene. O tama, ia o tina malolo, ia tangota, lene milo, fai me alofa mai foi e lima se lau ta la. Ia o le teo oloa le mafutanga matafeo, lepa, fi aisili o liana, e lua afe se lau ma le lua tolus fusene. Matau ainga tuliatu, Josefa, kakupau, e fitu se lau, ono sultasi tala le ani sene ia o tumaai keni tumaai e ono se lau fitu sultasi tala ia funefeai arinona mavio papa e afe tala tolu se lau fitu sful ma le valu sul lima sene ma mea vasili ma fiu malosi e lima se lau tolu sful tala lima se lau tolu se fulu ta la. O pule au talvou, le sunga ia ati, matai lua, farani, e fitu se lau, luas fulu lua ta la, lima fulu sene. Tai, ia sunga le tau simtanga luenga ia wili, so loa ia male faltua ia sai lua, so loa ia e lua afe, walu sufata la se fulusene. Ia, o le fata mafoi o le nei mafutanga, le sunga le tau simtanga luenga ia Patrick, ia malfaltua ia mapuni, e wha afe lua se lau fitu sutasi ta la lima se fulusene. Vai me alofa mai foi tutu moana sa waso, o tutu moana sa waso, o tutu, ia, o saonga ngau le ngo, tutu moana sa waso, e lua se lau ta la, lua se lau ta la. O le au whainga, o lo tō maau, ma lo tō milmepsia, o lo tō anga lofa, i le mtanga luanga i whaleolo i sāfune, e onos fuluono afe, lua se lau, tolu sul lima ta la, valus fulu lima sene. Onos fuluono afe, lua se lau, tolu sul lima ta la, ma le valus fulu lima sene. Ia te au le lava tele ma le whaaloalo. Whai e au masui. Pa ia o alo ma tama whanau sa funei tawa. O le pa ia lava lea wā le suol kanga lo su. Suol ko fio kula fale. Man mamalu ia ki oe sa funei kawa. Fe meo oe ole, kao ma le wakongi, ke pola pui pui, a wapu le ongo i salafai. Fe meo sa moa wa uma ka fai koa, ka fai kau, ka fai faa. Wa uma fo i onga kofi ko faa. A ole kala e fai,
I le pai valu o le mongo kele. Fai mei e si i le lima e whakulou. Si i le vai e whakulou. Sala fu i le nganganga. Kau ang whakulou. Kulonga la le so. Kulonga le akua ma le aso. Io ngā le aso le ngei. A kulonga le moka i whalikoi ngei. Sua i lawa fionga le sea. Lawa fionga asalele. Papea le presidente le auso. Pa ia o Samoa, mai malaikele, kei pa ia filim purku. Ke kalikongu lewa kingo kongo i maoka i le so. Whakulou. O le kala e whai si umo o mwai oa. Ua fola i kulenga o fola fo i whekalenga. Sa funge i re kere si ni kala. I re fo ni la uma. Sa funge pa wale me whasingo i o le kau. I re ma pui pui uma i a pureongo msa mo a kua. Ma aku lea o le anganga whafkai le so. I la o ko foai. E leo ia i mākou si maguia. E leo ia kunganga. Ma kau si mkanga luenga ia sikivengi sa moa se maguia. Ka kailo i le kua, wha manguia aku. Lo ko ngapa kia, ongo ko walofa i ngei mkanga luenga makiwa. Wha moe moe nga uma, ka kailo i le kua i whakaunguinga ma le manguia. Lau sunga le tamasea, mo le atu le anganga o le whawhkai. Le upa fufola i le nei aso, mai le i tūlana tātou amatai. O longo i tino amatangi le lei. O longo foi makangi liwa waa pe o kale e whai le waa o safungi. Mea le waa nga mo i ei whaleaka. O nga mga kule angi kere lua se maku whamkalanga i le kua. Le pa ia o le awhia. Whamalo whawhitai. O natu lea, ia, tam whai mea lausunga le lisea, pa pia fo i le presidente o le auso, la tamu whai atu le mafutanga, ai sea le ngalolo walofa. Whaava noa ina, o le maota i whalitoi nei, a wale lima vai o safungi. Whaaftai lausunga le te masea, whaaftai o lo ana mai ina, se mātou whatau wā. Ao se mātou te talo mai foi. A wale whawanoa ino loulau. Ia wāsi sailinga wale. Malua le atua. Me lea whamanuia le atua i lau sunga le tamasea. Whapea foi le langolango sua le presidente le auso. Maua pele tō whā. Maua le mālo siltino. Ia wale tau singa le. Nana mtanga luenga ia whapea foi le tātou sinoti. Melea, ia, na tam whai atu le mafutanga sa fungi tawa, sunga i tau simtanga luenga umolo matu whatasi nei le, nei mafutanga sunga ia Patrick, Willie, ia whapea foi le sunga ia Ati, ia malalau le nei nuu, ia o le whatamali i le lau sunga le tamasea. Ia, whamalulu atu, ia, la whamomu atu le whaula. Ia, o le whatamali i le lau sunga le tamasea. O le vailolo na la e atu, moron sei, la e atu le ie palangi. O fo mai le mamsa. Ia, sua tel sua. Sua tel sua fele. Fone pa o. Ia, fa malulu atu walu le aso. Ia, o le sul na o le manpalangi na wa umana tu apaina. Ia, uftai le
maniti a tamali. Fai mai na ina ua fiki e le kuia kua le puke o fungi feai. O na malanga mai la ia leo o le fia i fungi feai. O na masi mai leo kai ka le vai. O si kawa o nga ua o kofo e le kuia kua kumalo fungi feai. Na o mai le ngā tai o vai maunga. Wa vai atu tu ia tua o le mea maasei le mea, la tupu. O na tuli lola ia le o lona to o lua. E alu e fai. E alu e tu luma fai loa i lo tama, fa mole mole. Le ai o te le fiatau. Vai atu leo funfeai o tu mailo na fafine le mta fanga fa pea maila ia leo funfeai ia safunge. Safunge, se wo ilo aku lo ua finge. Ua le eise ngau maka unga le ngau alofa. Ai kari safunge va pea funfeai, se wo se ele sao safunge. Ia ngai mo inga mea, inga le aka o le fupoa o ina le na anga o le tala na fai e fune feai a tuia atua. A le tuia atua le tama le manawa o loo wafine. Ia o toe foi mai. Ia sau lo faa uma oe. O ina na mawai le tonga lea. O le tonga lea na faa pia na suso oi tu mua mapuli. Ia lau sunga le tamasea o le konga sa funge. So oi ku mo pule ia o le tofale lau sunga te masea. Ia a foi le maftanga nei ia i lo pasese ia e a feta la. Ia, tato fatas foi ma le Presidente Lauso mo le atu le anganga whaftai lo fautua. Whaftai le wana le se no oe te onga le i oelto ine whai le matu whamoe moele. I nei me lea ia mo le atuai tele le whaftai lau sunga le Presidente Lauso ia wa foi fautuanga ia o le tofalea i le sunga le Presidente Lauso. Ia o lo pasese lea e lima se lau ta la. Ia e le mawhai ona tua i lalo le tatu te maafuta ma le au whainga luenga le tua. Ia le sunga le tatu whatasi o le mawatu le tau simtanga luenga por fai lautusi e sinoti, ia tau ala vea, ia o lo taitai lea o iele pusa pisupu. Ia, fai me alofa foi le mafutanga, ia i lau teutusi. Put there. Ia, le sunga le tau simtanga luenga, ia sione tau tua, ia o lo taitai leo ia ile puspisupu. Ia, whapena foi na whai mea alofa le mafutanga i lau te utusi. Ia, le tau simtanga luenga ia Felice, ia whaftai tai le langolango sua mai, ia o lo taitai leo le puspisupu. Ia, whapea foi le ati, whakwasinga kurkenge le poli. Ia, lau sunga le tamasea. Ia, ewi lava na
Sau no mai e ioe. Awa le pole le e ol. Ia te longonga I tau lawa na I eise me toni ele. Le pili o le moli. Me lea, ia. O le awheta ala lea, a wale whao ngā ina o le tātou malmal nei. I whaletoi nei. Ia, kore lea. Ia, le mau atu le tātou whātasi mal komik tu mau. Ia, o lau tai lea, o la pusa pi supu. Ia, o leo foi wa saunia le mafutanga, ia, la tōtau mafutanga, ia, e mo foi, ia, me se lava ia le au whainga luenga, ia, whape nao na moli atu I tō sā. Alu leo se mātou whamtalanga. Moli atu tele le anganga o le whawhitai, mai sunga I tausim tanga luenga o le ni mafutanga, le sunga ia Patrick, pea foi le sunga ia Willie, sunga ia Ati, ia whapea le mafutanga I a sāfune I taua I au kilani nei, ia momoli a tele le anganga o le whawhitai. Whawhitai la au tau fuai, lau sunga le tamasea, whapea foi le au whainga luenga. Ia le ngata I leo o tātou ainga, ma uo ma pāanga le nei nuu o tātou whaatasi mai. Ta talo I whapea nao na whaatutumu e le atua mea o whaongao ina, ona lava o le nei nuu ma le anganga whaaloalo. Mea lea manuia tele le pa ia o le awhia, manuia lau sunga le tamasea, whapea foi le presidente le auso, ia ai ola le nei mafutanga sa fune I taua, ma le anganga whaaloalo. Sa mo poko. Ia e kalifai kau a wale vanganga leo o pele manu. O le whaal kloki leo le ava ma le whaanoano. Ia o le ma ue Yesu le kākou singoki. Kusai fo I ma le wha moe ia e le alulua se wha makalanga. Ia o peonga lakso kou finga ngalo. Ia e la fo mai le komiku mau e wha leo se finga ngalo le kākou kai. Ia, e kari kongo fo ua vevela le whala. Ia, whawhikai, o le mākou mākau e, o le kō kelo le sā mō poko ia o sā funge o le kō wha moe. Kari kongo foi o le a whaingo fie se whinga ngalo le sea ma le au whainga luenga le ngei foi kafa o le kākou ngā luenga. Ia, ai kapua I mai a vere komiku mau e whaimo kākou sui. Kai, ia, wale nei. Kai. Aftei. Ia, e le aluloa se whamakalanga I lau whionga le kamasea, skengo le au soe meise le au whainga luenga. Kau lava o ngāwhi aku se mangaku I so kou whamungianga. Ia, e karikongo foi e manguiai se kalifai a wale sa ungonga leo o pele manu. Ia whaafikai. E whamalo sa ungo e lau whionga funge whai.
I le saungoanga ma le vanganga leo ua pe le malu. E kalikongo se fingangalo leo le sunga le kausimkanga luenga ia Patrick fa pe wili. Ia ma leo whaingaluenga o whaululu ia ilko mafukanga. O le aka oko ia le pa ia o le afioanga wa le kapua inga a kangalo susung. Ia ele ngaka fo i leo le mamalu i le whalisafunga. Le angolo ko afioanga ia le whalupenga. O le whale whalekangaloa. Kasi le afioanga e alanga inga ma ua ia le ao le kangaloa. Le so ma le whamoe le ngai aso. Ma ko ke mori aku le whamano. Karikongo le ua maai ma mangingo. Le ua maalo le uofe o loko whamoe. A wā le maunga o le kua. I ia le kua. O ame ua kako ka penga. Ea e karikongo le ngonga. E whamungi ia le kua i ngā luenga ma whaima mkiuke. Pe yonga sa ngore kako kai le kai miwa whango. O le isa e lumongi la kopo whea mea ria lia sisi alfa malama ma koe kepa. A kongo le nganga foi le ngao lo kou mafukanga. Sisi alfa malama koe kepa. Ia fio anga mangu e maise ka le sia. E a wale aki nga ingo le ngaluenga le kua. Le ua kau iaola o kou whalolonga. Usa ima le fionga le lisea. Kala le ia o le awafa. Le ngaka i leo lo ko kamao ainga. Ia mako ke moli aku le whamalo. Ia o le afo i se lengi ua lafo i le fionga i li sea pe le skeng le auso ma le whai ngā luenga. Ia mai se fo i le singoki a mai se sa mō poko li ngai aso. Ia e mako ke karikongo o le kako kaulanga o leo wosi whakas. Ia au a le ngā luenga le kua. A pe leo so mako mungako. Wafuafuanga o le mafukanga, ia i le alofa ma le anga le leo le kua, fo i mai se whaamkalanga, ia manguia le sunga le kaikai le fionga le isea, pile skengo le auso, ia mai se le ufai ngā luenga. Ia manguia mo le kaulanga ringa i aso soifua. O folau le tui manu o i lona sa whasau i lona jaisam sama. O le tai e le so na ui e hisi. O folau a e whai mai i a tau ese o le toto. E ai le sa la e fau mai. Mai leo le tui manua. Tau ese. Tu lungo le amo le waa. Ma waa waai. Mai tau ese. E leo manino atu le. Senga umata i le la. Mai leo le tui manua. Vai. Tu lunga e fai lalo le la e tu yama. E afu ai le upu. Fai la tu yama. Vai atu le tui manua e so mai le fola o lon sa. I ai atu o le sa o le mali toa. Mai leo tau ese tui manua o le sa o le mali toa. Mai leo tui manua ia. Vai atu ia mali toa tutu mai le fola o lon sa. Fa pi mai. Ia tutu atu pi lo fola. Ona fai mai lo leo le upu. Se o pi fola o sa o tupu. O le so. O pi fola o sa o tupu. Sa o noanga pali i la o tali foi tau ko mitu mau le kalesia. Mai lo leo mali e toa. Tu manua. Ta tiu ia i lo la. Ta tiu ia i lo la tas tu lo la. E a foi fon la op tiu ia i la tas. Sa o noanga nei aso ta tiu i la tas. A le so. O fa o ngase o vilingia le o sautia le o mstao. Ai le o mafai ai lo tu fa vai.
Sa fune wale su o tanga lo su. So fi o tula fale mo lo lato lua mo upu ya te o sa fune. Paftai tele. Paftai. Pe ano fa ya tulta o leo sa am fa ali lo lo fa. Le lo fa le fa le tua. Ele o tatu on tangata tele di tupe. O se salo te mau a inga e se safa tasi ma le loto. O le loto tautua i le atua wafu ai, tato maua ia tupe tele. Ia maia la i o lo ma au misia. O le amu mori sa moa. A wā le fale tā puai. O lai tā puai mai sa fune. Lai tā puai mai e le gata o tangata lai ola. Lai tā puai mai foi. Tia sā. Mea le whawhtai tele. Ma lo whai tauranga le aso. Lo tau pa ia maua lunga. Maua lau tau tau whawha sau a inga. E malu na lo tau ai sa fune. Mai se o lau tau whau tau tanga anu mao. Tau fi o tula fale mo lo ulu tau lua ma upu ya te o sa fune. Ia mo tua ma mao la uta. E pui pui ai le kalesia. Le kalesia me tisi sa fune i fale olo. Ia e pe foli fautu atina. Maua so mato malo si te talo ai mo le mtanga luenga i fale olo. Sunga le li fai au. Ia va pe fol to taia ya to ngal te ves e u ia na maua i mai o tino. E va te tele le lofo le li. Ia va te ia te to ia malanga mai sa mo por te lenga ya to no tau so alo. A te tele mo hon nei ma tanga fia. Ata ape langi ma. Fo lau o fea lava o e lofo ai. Ia ngale leile ali mfa lao pea o le awala. Pea o le ea mo pea o le sambi. Tato au lia la satai awa. Ia tato fale umo i fale saa. Tato te avele vi inga i le atua o no tupe o tato maua. Ia, o amato upu ma upu tau lolua ia ma moto ngā wham talanga. Au le so, o le a tato tutu lai. Au le afe tāna le na umai o le hall. Ia watu e whai matau sala o tara. Toi whafo iat o le a... Kai, o le a tātou whai o. O mea ua le lei ma o mātango fie. A watu e whai ma o vi inga. O tupe o mātou sao o le tāulanga e whai mo o ele li ie. O mātou te talo ia e whapa ia ma whamanuia nei tupe. Whamanuia ia sa fune ma lo lato wanga lei. Lea mātou tu ua ma ta ape. Tūli muri a wina pia i mātou e lo walofa tu no tele. Ma ia tu mau mai o mātou lunga uma. Ma lunga lava o le lalolangi whatua tua. Lo manuia ma lo file mu. Ma le alo ma le nganga pa ia e whawau lava. Amene. Mai se whamanuia tele nā wai uma le fia le whamoe moe. Hip hip. Ia haftai manuia la satai awa. Alo whaftai lewa. Ia, lau sunga le komikto mau, lana lena mole.